Bron i ganrif yn ôl sefydlwyd beini'r orsedd yma ym Mharc Singleton Abertawe ar gyfer seremoni sydd yn ganolbwynt i traddoddiad unigryw yr Eisteddfod. Merched bach sydd wedi bod yn dawnsio yn y ddawns llywodau'n traddodiadol, mae pethau'n dechrau newid. Rai blynyddoedd yn ôl, mi newidwyd teitla rhai o'r cymeriadau sydd yn ymddangos yn y ddefod. Aeth mam y fro a morwyn y fro yn gyflwynydd y corn hirlas, yn gyflwynydd y flodeiged. Mae'r cyn archdderwyddon bron i gyd, blaw Christine, yn ddynion. Wel, fydden ni'n newid hanes, ond gobeithio, gyda mwy o enillwyr yn ferched, y gwelwn ni sawl archdderwydd fydd yn ferch yn y dyfodol. Mae Christine James wedi dweud ei bod hi'n ystyried yn fraint i fod yn yr archdderwydd benywaidd cyntaf, a'i bod wedi dweud mewn dasganiad, nid oes modd newid hanes, ond bod yr orsedd wedi ymrwymo i fod yn gynhwysol a chyfartal. Mae'n ni, mae'n debyg bod yr orsedd dal i fod yn sexist, yn amlwg wrth edrych ar y ffaith mae dim ond un merch sydd wedi bod yn archdderwydd ers dechrau'r traddoddiad. Hynny, dwi'n falch bod newid enwa wedi bod i rhai o'r enw seremoniol, a nid yn unig oherwydd mae'n torri stereoteipia ar ôl y rhywedd, ond oherwydd yr angen nawr i adnabod y rhyweddau gwahanol sydd gennym ac i gadw'r orsedd yn agor i bobl o bob rhywedd. Mae'n braf weld bod rhai enwau wedi newid i'r sefydliadau, ond mae dal pellter gyda ni i fynd i wneud yn siŵr bod yr orsedd yn hollol gynhwysol. Roedd yr orsedd yn cael ei weld fel sefydliad dosbarth canol a phatriarchedd, gyda marwynion ifanc a merched yn ei ffrogau yn dawnsio gyda'i blodau, a dim smic na sôn am gabertaledd. Wel, ges i profiad cadarnhaol tu hwnt fel mam y fro yn Eisteddfod fel Undre Abertawe. Nes i joio bob muned o fe. A gyda i gyd, wrth gwrs, achos oedd e'n ymdeimlad o falchder i fi, achos mae'r orsedd yn gasgliad o bobl, yn tywe. Ac i fi, mae'n gasgliad o bobl o'n edmygu. Mae'n edmygu oedoniau nhw, yn edmygu beth maen nhw i cyreiddiadau nhw. So, o'n i'n falch iawn o fod yn gallu cymryd ran yn y seremoniau wedi ni. Wrth gwrs, newydd ollwng y disgrifiad yn yr hysbysau maen nhw, bod mam y fro a morwyn y fro i fod yn hardd ac yn osgeiddig. Ond wrth gwrs, mae rhaid i ni adlewyrchu'r gymdeithas gyfoes, a mae eisiau symud mlaen ar i adlewyrchu'r gymdeithas byw. I fod yn onest, oedd e ddim yn rhywbeth nes i wir feddwl amdano o'r blaen, gan bod e'n traddodiad hanesyddol, a ti ddim rili'n cwestiynu rhywbeth sydd wedi bod yn norm am flynyddau. Ond unwaith ti'n meddwl amdano fe, mae fe jyst ddim yn ei sens, achos pam dim ond merched mewn ffrogau sy'n cael cymryd rhan, a beth yw perthnasedd cast hollol benywaidd yn yr orsedd? Odyn ychwanegu unrhyw beth at y seremoni? Na, dim o gwbl. Mae rhyw y bobl sy'n cymryd rhan ddim yn ffactor, so dwi'n meddwl bod yn grêt i weld y drefn hon yn newid. Wedi 2 flynedd anarferol, fydd dawns y blodau yn perthyn i hanes y brifwyl, a Steddfod y dyfodol wir yn fwy cynhwysol